Oh, wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Chan loupi, phatah tah, phat loupi, hinkho loupi, phatah tah, vannoi hin. Genthei hahsatna, kidou kinah, thuthang natna, ijat kisei henlang. Nitin hi lhanmol lim a, hiche hin, nitin hinkho, nidan til ching hin. Avannoi pa va chu athi mang tamtah hinkho um jongle, tuni kiti phat pha. Lhagao Theng Pathen jal a kaihoina, somna, leu leu a tuni kiti chan phat eipeuva Pa Pathen thangvah um henlang kakipah in, thungai lhacheng, amuna hi henlang muntina angai ho le ana ngai jing le ahin ngai ding ho chunga jong kipa thu hi kaphong in, na lhagao, na hinnau, na tahsau, Pakai hung kit kah ahin, Pakai in vengbit hen ti jong hi kahin phong nom in, tuni dan a dinpi ding thupi, iti diu ham pansahna, iti diu ham chutkhon, iti diu ham chun, tonsot hinna nei le Lhagao Theng chan kibah louna tiu te. Chulai thu hi Bible chang tamtah sim ding ti jong kati deh pon, Solchahte Pathen Natoh, bung 4-na. Hiche hi bung 4-na tamtah sim louvin chang 31-na chu kasim nom e. Hitia chu atao ule, aumnau mun chu ahung kilingin, amaho abonchauvin Lhagao Theng achangun, lungngam tah in Pathen thu asei tauve, ti hi seijui, Pentecost jouva solchah tipa hi seijui hungin kanung hin juiyin, ajui seijui. Pentecost jouva, penthahna nei, tonsot hinna nei chunga, chulai hi Lhagao Theng kithopina channa mun chungchang ahi, chulai hi. Hilai Solchahte Pathen Natoh tina chulai a hi lhacha ho chunga lenggamna kipana, huhhingna kipana thupha lhangsapnau chunga hi, hiche hi dou lama a aumnauva kona, chea Jesu tahsan ho ahanna diuva ataonau, lhacha, Peter le John chungchanga gihna le lenggam Pakai Jesu Christa huhhingna kipana thupha lhangsapna khamna jala chunga hin, chule vohna le demna, jail lutna ijat ato nung dinmun chunga, chungkeu jong hilouva chalhadoh nunga gihna kinei a, hiche hi, hitobang kipana thupha lhangsap kitipa, Jesu chungchang phondohna seidohna thu seisah lou ding ti chungchanga khamgahna umna pa chunga tohkhompi cheng hon, hiche hanna anei uva, lenggam huhhingna kipana thupha hi kitingdan hilouva, amachal cheh cheh na dinga taona anei uva, chea hi Lhagao Theng Pathen natoh a kona, Lhagao Theng khamgah, Lhagao Theng thahatna thilbol theina a ngamna amun jeng jong chu a kiling lama a hinkho hi, Pentecost ni natohna hinkho ga chu hung lha a, hichea ngamna anei, ngamna aneina paova hangsan tah a, le keu hilouva thi ni chan geija, thi ni chan geija, hiche kithopi Lhagao Theng jal a martyr ana channa ho thu gam hi ahi. Chulai a tuni dan a kihoulim nom pen khat chu pengthah, iti nau, pengthah, tonsot hinna kiti pa hi lungset jal a kipe. I lhagao u thi lai. Chuchu huhhingna ding jong chu thu a hitalouvin, thuhom keuva hitalou joh a, thisan so louva, chu huhhingna um thei talou. Chuchu chu Pathen thina louva chu, hiche hi tonsot hinna nei theina um talou nunga, Christa thi iti nau hin chonset, eiho chonset a thi chilpi a, ama tonsot hinna, lhagao ama sunga um, lhagao tonsot hinna eipeh u. Hiche chu, hiche thu hi ahi. Hiche tonsot hinna, tonsot hinna Christa lhagao tonsot hinna nei nunga hi, nei nunga hi, hichea chu akichai hilou joh in, lhagao tonsot hinna seh hilouva, tahsa jong hi, hiche houin, a houin dinga sahdoh tahsa a jong hi, hiche hi Lhagao Theng kithopina chunga kona Pa a kona peh leuleu, chuchu chu chang louva, hi chang louva chu, hiche tonsot hinna, lhagao a pengthahna iti nau, manbei thilpeh huhhingna hi ngansi a chu, i thil ahi thei louna chu. Hiche a chu chulai a, i Pakai Jesu Christa in Pentecost lhagao, vana ni lah touva um numa Pa koma ahin sei Lhagao Theng Pathen ahin peh a chu, ahin peh a chu, apengthahna diu, apengthahna dinga Lhagao Theng pe hilou, ahin peh hilouvin, hiche chu, chu pengthahna, tonsot hinna anei nung uva chu, hiche pa hi, lhagao bei tahsa a thisa ahi banga, tia kinatoh bei tahsan a thisa ma, tia Jacob asei banga chu, hiche tonsot hinna neiya chu kichai lou joh in, hilaiya hiche thutah Lhagao Theng in, hiche hi camp ham crusade ham, hiche jong chu sermon dang a jong chun thupi dang chun isei tauvin. Hiche chu hilai kikah a huhhing vannoi, tahsa ipen masang u kum 2000 lemta sa masanga lhagao tonsot hinna manbei a eipeh pau, in eipeh pau hi. Hiche chu, hiche thu hi mihem in aseidoh theilou. Ahetdoh them thei, ahet theilou. Chule angai dinga jong chu, chuchu ngaidoh theilou. Kum sang sang ana che ta thu, thupha hi. Hiche hi lhagao a pengthah le lhagao a tonsot hinna neina ahi jeh a chu, sum sana dangka, sakhao a kiladoh, bank a kiladoh a kipepa hilou joh in, thina a kona chu ihung huhdoh uva tonsot hinna, aneisun pan apeh pa chu, pan apeh pa chu, hiche hi tao jeh a hilouva, chonphat jeh a hilou joh in, thum jeh a nei hilouvin, alungsetna jal a chu peh ahi jeh a, chuche tinam tin peh ahi jeh a. Amavang, chea, hiche thutah tahsanna, tahsan lou ho chu, tahsan lou ho chu, hiche chu peh lou hinkho a, akipe lou hinkho tabanga chu hinkho amana. Hichu athun themmo achan nauva chu, chea chu mi kichai mai chu hi jeng ahin, chulai dinmun chungchang. Amavang, chulaiya tonsot hinna anei nung uva chu, ipi ham kithopi chu, kithopi louva chu, pengthah nunga hi Lhagao Theng, hichu Lhagao Theng, tonsot hinna nei le, tonsot hinna nei hile, ipi ti da, Lhagao Theng a, ipi ti da, kithopi Lhagao Theng pi hi, kibah louna chapa chu. Sermon ni le thum, thum le li ho tabang dinmun chungchanga, Lhagao Theng a khamgahna ti ho, hiche a thungai lhon inei tauvin, chulai kikah lah chu. Tuni dan a chu, seidoh nompi na khat chu, Pathen mi huhhingna hi mo ngansi nahiu ham, tina khat hi, tonsot hinna pipa ngansi. Lhagao hinkho a, pengthahna khat a pengthah tho ta Lhagao Theng changlou khat a, changlou ti mun khat hi aum e ti hi Bible hin kicheh tah a aseidoh. Lhacha Paul in Christa Lhagao neilou mi chu Christa mi ahipoi tia. Mitheng Paul in, Christa Lhagao neilou ti chu tonsot hinna neilou aum e ti lang pa hilouvin, nei thutah tahsan lou ho chu tina chu hin, Christa Lhagao neilou hi koima umpoi, lungset jal a man beh pi hin nei soh kei. Chuchu sermon dong kasei jin chuchu vanlutna ahipoi ti chu. Chuchu boina dinga kasei hilou. Vannoi chitin namtin huhhingpu, ahi dia atahsan ho Pakai, ati. Atahsan ho Pakai, ati chu Lhagao Theng a, khamgahna Lhagao a achenchil mi ho chu. Hiche chu, chalam thu goulo cha hina, chulai hi, hinkho hi anei uva. Tuni la a, Lhagao Theng chan kibah louna. Tonsot hinna nei le, Lhagao Theng chan kibah louna katina khalkhal chu. Hiche Lhagao a ipengthah niuva chu tin sita tang a. Hiche thutah, tahsanna kum 2000 masang limta sunga. Hiche Lhagao mi Pathen mi ho. Hiche hi Pathen mi Lhagao Theng, khamgahna Lhagao a, ni, Molkim nam mi hon, hiche thu hi asei uva. Hiche asei uva, hiche thu chu tonsotna, hiche chu kum 5000 chu huhhing ahin, hiche thutah tahsanna thu chu aseipeh uva. Hiche sunggil Lhagao a, hiche hetchetna, muchetna ma, amen theina kanom e, ahinai, adei a hiche katompi, tina hinkho a, hiche lai hi Lhagao a pengthahna khat hi inei niu chu. Hiche inei niu chu hinkho a chu, hiche Lhagao Theng, hiche Lhagao Theng, hiche thu hettohsah chu Lhagao Theng ma ahi a. Hiche hi thu hettohsah jal a, amen ti theina pa ma a. Hiche Lhagao Theng in chung, Lhagao Theng a pa vang hi chung ti, lu a kona keng to chan gei hi chenchilna hinkho. Hilai thu hi, tonsot hinna nei hile, Lhagao Theng, Lhagao Theng chan kibah louna tina pau chu hiche chu. Le, eiho chu i Lhagao le Pathen Lhagao atina chu, hiche chenchilna pa jal a hi, hiche chu khatna hiche a. Amavang hiche chu Lhagao mi chalam thu hina, hinkho goulo cha hina chu changta, hinna lekhabu a min chom, tahsa thithei pa jong chu Pathen chenna, ahouin theng, in theng a chenchil mi chu hita. Hiche lai hinkho chu, ipi jeh ham hiche lai chu, chulou chu. Chuche lai chu, hilai a solchah te hon jong, solchah te Pakai, solchah te ho jong chun, ipi ham hiche lai a chu, ngamna ana thol nau pa chu, kithopi hi chu na chu chu. Hichu, hiche Lhagao Theng Pathen a kona, ipi ham power. Thilbol theina chu athum u chu. Athum uva chule Lhagao Theng, chu, Lhagao Theng a kona chulai chu. Hiche chun power thilbol theina, ngamna ahin pe uva. Hilai a hi, vannoi a hi, kipana thupha ana lhangsap nau pa chu. Kithopi bei a, Hiche Lhagao Theng kithopi beh a chu Pathen thu hi seidoh thei jong hi deh lou. Chonphatna jong chu kitho, chonphatna jong chu kibol, Christa a um lungput chu akiput thei louna pa chu. Ngamna jong kinei lou, seitheina jong kinei lou. Chu hi Paul in hilson, mitheng che masa ho, athusim ho, seija, hilaiya mi hiti hiti tan, ga kihilna pa, hilsonna pa a chu, hetna chu umna a. Hiche hi hetna pa chu, mihing hing hetna, lhoh hetna pa a chu, hiche laiya ijouva, kum asanga chena pa, huhhingna tonsot hinna eipeh u. Hiche thu chu Lhagao Theng panglouva hiche chu hetna khat chu umna chu chu. Hetna khat chu chu. Hetna a chu chu. Gamthip gama ana thu kap ho chu, aseipeh umlou ham Israel te chu. Ti chu. Aumnai, koi um a Mosi aum e. Mosi aum e, nahile Mosi chu aseipeh lou ham. Mosi lhacha phatah. Ama chu Pathen toh kimaichang to hi pa chu umlou ham. Aseipeh umlou, aseipeh um. Ahelou ham. Ahenauve. Ahenauva chu kingam uva. Atahsan lou. Tahsan apang lou, atahsan lou. Ipi atahsan lou. Sohtan nau ko hin puidoh, twipi san hin pui galkai pa. Hiche hingjing Pathen. Chu huhhing an huhhing an pui pau. Hiche chu atahsan lou chu chu. Hia thi kamna anei ti pa. Huhhing ahinau chu. Hiche chu chu hettho hilouva tahsanna chu. Lhagao Theng a kona. Chu Lhagao Theng Pathen a kona, tonsot hinna anei, inei u thutah. Hetchetna, seichetna a kona, ilungsung uva, chu chu Christa Lhagao chu, ipi ti ding ham, suhlut ji ilut, hinkho a kona chu. Amen theina hi inei uva. Jesu chu eihuhhingpu le ka Pakai ti theina hi. Mit hasah theina, chu chu Lhagao Theng jal chu. Loupina Pathen chang hen. Chu chu hettohsah, Lhagao Theng Pathen panglouva chu. Chu chu chu. Pa le Chapa a hung kondoh Lhagao Theng Pathen chu. Chu ama louva hi thil hi kihe theilouva, kibol theilou, kitong theilou, kitao theilouva. Roma lhacha Paul atahsan lou ho chu iti tao diu ham ati chu. Lhagao Theng Pathen a kona hettohsahna panglouva chu taona. O, taona chu hina chu. Tao mo hilouvin. Tahsa gum go keuva, idei dei thumna pa chu umna chu chu. Hindu a ka um laiya jong chu ka tao, hun bol ti jong chu, saning kihetna laiya jong chu. Chu ka hou ti Satan, athilha pa lunglhaina dinga saning kibolpi a, akitao pa chu. Hiche banga taona, vannoi pumpi in ataona, amin ama thingphung songphung ho tin, Christian ho hin taimo mo jong, kitaimo hon na jong le, amahon a Pathen chu ahoi a. Hichu chu amahon lou Pathen a chu, hetna Pathen a chu ahou a. Tunia nang le kei lhagao a Pathen hou pa chu, a Pathen hina lhagao a, ahou lou ahi jeh uva chu. Hiche laiya tao chu tahsa angaichat chu, gumpong a tao mo chu hilou va. Ama vang tao ti pa hi, Lhagao Theng a kona kon louva chu, kitao theilou ahi ti chu. Jesu hi huhhingpu ahi jong chu Lhagao Theng, hettohsah Lhagao Theng a kona kon louva chu, i hi kihe theilou jo ahi ti. Hiche a chu, tonsot hinna, kum sot masanga, mihem a ipen masanga, eina kipe u hi, eina pe pau, tonsot hinna inei u hi. Tonsot hinna neina dinga thu isei talou piu. Bible in aseina pa hi thulhun lui hi a. Neina aseina pa, nei, chuchu hinkho tunia. Hiche lai Jesu Christa in, Ati 33 a koma, neina ding ati pa Jesun thulhun lui phat na asei pa hi, thokitna ni 50 a Pentecost jouva, nei thu hi, tonsot hina inei thu hi Lhagao Theng in hettohsahna jal, hettohsahna jal a, Amen ti theina mi chu, penthahna iti nau pa chu hin khum. Chulai chu, Pa le Chapa le Lhagao Theng chenchilna a houin theng, in theng, ihina laitah a pao ti chu, Jesu ama khel toh, Jesu ama a um lungput inei u. Jesun tahsa dang aneipoi ti sermon a kasei pa chu. Tua thu ngailha, cho jouse chu hin hu hi se tahsa chu. Chi chu. Tonsot hina nei. Thutah, Lhagao Theng hettohsahna hi chu, sunggil a hi chu, kijih lutna pa, Amen thei. Miho jouse Lhagao Theng Pathen in, tahsa ti thei jong Lhagao Theng a achenchil kiti pa hi, chulai hi chung hi a, tahsa mong mong hi a Lhagao Theng a chenchilna pa hi. Chi hi. Ama bang chen, sunga pa le chung iti nau pa chu. Eiho lhagao le ama lhagao kithoa cha hi. Apa he pa tia hi. I kou nau pa chulai dinmun pa. Chu sermon dang lam kana sei ta a. Thupi dang kana sei ta a. Ama bang lai a ga ve sei kit nom chu. Go le tui ti tabang hi a. Go le tui ati chu. Tui gel gel. Go jong chu bu kihon thei a, go tui a jong chu. Pon jong kisop thei a, me jong kihon thei a, kisil thei a. Ama vang hiche chu, hoiya hung kon am. Chu chu vadunga pa chu, vadunga hung, chu hoiya vadunga tui hung longdoh pa chu, ipi ham tuisam, ama kona hung longdoh pa, vadunga long pa chu. Hiche chu tui iti mai chu hi ja. Khat chu chunglanga kona, hiche laiya kona, tui ning iti diu ham, tui hu tau che to a, hiche che to che to a, chunglam dapna lang aphah teng le go a hung ju sa, hung ju lha ji pa chu go. Chuche le go iti pau le a tui iti pau chu, a chom hilou na chu chu chu. A min chu, khat chu go hi a, khat chu tui hi a. Ama vang ahina chu kibang. I lhagao, eipeh u lhagao a, i lhagao le a chengchil pa, chunga pa ti khatna hi chi a. Chulai pa hi chung iti nau pa vang hi ahi a chu. Chung ahi jeh a chu vanga nei ahi jeh a chu. Hilai a chung iti nau pa hinkho chu Lhagao Theng a dimlou hinkho ahi chun. Chunga kona panpi, Lhagao Theng a kona panpi kithopina, Lhagao Theng a dimna neilou, chunglam malsom donna, hiche chu ahung kikhat, hiche chu ahung kichat teng ahile. Kholanga tui iti nau pa, sunglang lhagao pa jong chu hung chao. Hung chao til til. Chung iti nau pa dinmun chi hinkho um pa hi. Hiche chu khat in ache ti hen ahi jongle, chunga kona go ajuh lou va ahile, hiche laiya ipi tia sung iti nau tui dunga, tuina a hung longdoh kiti chu, chunga kona hung juh go a. Hiche tabanga chu hinkho hi. Hiche lhagao a hinkho iti tau. Hichu, eihon hin dol khoh tah eini uva. Lhacha Paul Rom bung 8 na chungchang a aseina pa. Chi hi hinkho chu hi a. Chu chu chu. Le, Lhagao Theng chenchilna hin ipi a, Lhagao Theng hin ipi abol thei em ti hi. Mi seitheilou tahtah ho jong seitheina tha pe ta. Ngaman ho chu tonsot thu hi aphondoh sahna anei a. Mi themlou ho jong chu. Chu chu chu, nangho in, nangho chama thu nasei talou diu ahi ati. Min namat uva, min namat uva, ai, thutan naphun a, thutan naphul chu nalhut teng ule, ipi kasei ding ham, ipi kabol ding ham, ti hi lunggim in apet tah teng hile hen, kiseipeh ding nahi uve ti chu. Hiche lai palai tah pa hi, tahsa ti pa hi, Christa tahsa dang aumpoi ti nau pa chu hilai chu. Hichu chu Christa khel a, Christa khel a, huhhing ihi nau, semthah ihi nau pa chulai, eihin thah kit nau, chalam thu goulu cha ihi na chungchang pau thudol thu hi. Ka inkote thu ngailha ho langa dinga, tep nom le seinom um pa chu, Hiche lhagao pengthah chu na Lhagao Theng chan hi. Pengthah a chu kichai, pengthah a chu kichai, ati chu. Hia chu pengthah a kichai chu thanopna le kipana, huhhing ahina kipana thupha chu. Amen, hallelujah, hallelujah ti pa chu. Hi thouna, chu chu i ati a le chu chu. Hilai a chu, tonsot hinna chu, tui chu ita chu hung kang ji ham ti chu. Hichu la hung kang ti chu tonsot hinna eipeh pau chu athi tina le hung kang tina chu hung chaolha jina pa kiti ti chu chunga go chu ajuh talou tina chu na chu chu chu. Chunga kona panpina, kithopina chu chilai pa chu go, lhagao go chu ahung juh lou phat na. Go ahung juh lou teng ahile tui seh chu, tui lungkeu seh chu kang louva gam go jong go a, muchi chi vo ho jong. Ahile thingphung songphung ho, thingphung ho jong hung go kha chu na chilai dinmun chu chu. Hia, insung mi toh chilai dinmun pa hi. Lhachate hon chu chilai a, mi hon huhhingna kipana thupha thutah thu. Jesu Christa thu, huhhingpu ahina thu toh, sei talou dinga. Gam lamkai ho ahilou le. Min ho, ngi chilai ho, melma ho koma chu. Ava va den va chu songkul akoi uva. Alhadoh kit a, agi kit chu chu asei louna diuva tia. Hichu asei louna diuva chu. Asei louna diuva chu. Chu chu hi ahile, sei lou dinga ahi dinga ahile chun. Asei lou chun. Achung gih diu. Achung gih diu tina pa chu. Kipana thupha thu hi, sei lou thei lou tia, kipotdah mo le lhangsang jong le che ding kahi ta, gabol jing thei chu hilou joi in. Somna lou Lhagao Theng, somna louva chunga kona chenchilna louva chu bol thei hilou. O chi vang chu, tahsa gum go keuva vang chu bol thei chu hi thouna. Thu jong chu kisei mo hilou. Sei thei tho chu hija. Chi chu Lhagao Thenga kona vang hilou. Gari chunga kitou a, gari hattah chunga kitou a. Thinglhang gam a kiche a, gari hattah na sei a. Thing ho chu len tahtah, len tahtah ho, kimu pal jap jap a, leng jap jap a, gari chu ahat jap ta hi kimu a ta hi, i va na. Ama vang ipi thing ham ti kihe thei lou tabang khat na hu. Kimu pal jap tabang khat na chu. Thu kisei a hinkho hi. Mumal neilou chu hinkho. Pathen mi huhhingna tonsot hinna. Manbei thilpeh tonsot hinna. Nei a chu hiche lai a chu kipah dan ti chun. Chi chu hoilai a chu hung kang ji ham ti chu. Tui a, tui chungchang a, hiche kilah a donna chun, tonsot na adangchah kit talou ding kiti tui atina pa chu. Sunggil Lhagao tui ati, ama tonsot mi Pakai Jesu Christa ama eipeh tonsot hinna tui pa hi. Akang ti chu athi amang ti hilou in na. Hiche lai pa lai chu hoilai ham ti chu. Hiche va, ni Lhagao Theng, kham ga, Lhagao a dim, Lhagao a dim talou, chunglang panpi kithopi um talou. Chulai dinmun pa chu. Hichun mihem khat chi, hiche lai hinkho chu. Huhhing ahina, tonsot hinna, neilou khat um kit ta, peh hi a, neilou khat um a. Itia peh hi a neilou chu itiam. Peh hi a neilou ti chu tahsan lou ho khu. Khat kit chu Lhagao Theng chenchil hina, chulai a malsomna khat, vangbohna khat a um khat, kit hi ki um kit a chulai pa chu. Ami chu ti pa chu, ami chu kadat khan na hin la pou tin chu chu. Itobang dinmun a um kha hilou. Lhagao thudolna na vang. Sopite ho chi. Thil dang chu chihna le thepna bol thei. Ahilou kichoh thei thei, ipi pi chu bol thei. Lhagao thuna na vang hin Lhagao Theng pang lou a. Ti chun, Samaria numeinu le Jesu kihou a, Pathen chu Lhagao hin, ahou ten, a Pathen hina Lhagao a, ahou ding hi ati, hiche lai dinmun chu, a Pathen hina Lhagao chu, tuna chung outpouring spirit kiti pa Lhagao Theng, chung ti pa hiche, Jesu Christa atoh ban tohna ding hi a chu, hiche hi Lhagao Theng pang lou a chu, nai kitong thei lou, kitao thei lou. Chun ngamna kihe lou, Hetna kinei thei lou. Hetna chu. Ajeh chunga kona hetna chu. Pa Pathen chung thu hetna pa chu Chapa a. Pa um a beh jing pa a kona chu Pa Pathen thu lung chu het thei jing pa. I Pakai Jesu Christa chu tunia eiho a dinga. I Pakai Jesu, Trinity a Pa Pathen, Chapa Pathen chu. Itobang henu ken jong kana mu lou, apen jong kahe lou, athi atho kit jong kiti a, kisei kit pa kamu lou. Amavang hiche hi, Pakai jal a Lhagao Theng hettohsahna jal ama a kon mama ahi. Jesu hi Pakai ahi ti eihil chen mama Lhagao Theng Pathen hi ja. Loupina Pathen chang hen lang. Chuchu ama kon ama hi eihuhhingpu ahi chu. Tonsot hinna eipeh keu hilouva. Ama Jesu huhhingpu ama chu itonsot hinna. Hichu tonsot hinna kiti vang chu manbei a peh ahi jeh uva. Alungsetna jal a eipeh u chu hijeh a. Apeh ho, tahsa le lhagao hinna iti lungput ho. Hiche laiya, kithopina, chunga kona kithopi, panpi, umlou. Louva chu. Lenggam na hi atoh ji, atao ji jong um thei deh lou chu chu. Se le pha detkhenna jong hi nei thei umlou. Pengthah masanga, se le pha hetna chu neilou ham o tia. Chu chu chu, se le pha hetna chu nei e, nei vanga, se le pha hetna pa chu, athi. Deilhen theina jong chu neilou ham o ti. Deilhenna theilou ham o tia. Le chu chu chu, lhenna, lhagao lam lhenna thei hilou jo tina chu. Lhagao Thenga, chu khamkah Lhagao Thenga ti pa chu. Lhagao Thenga, pengthahna chunga tahsa chunga, Lhagao Theng Pathen achenchil ni a kona hi. Mijong hon ajon lung hi Lhagao Thenga kona hi, halvam hung hi a. Mijong ho lung apengthah sah a, asuhtheng a. Hiche nitin hinkho hi semthah jingna pa. Kei kisemthah ahilou joh in. Thithei pa sunga thithei lou um pa hin, tahsa thithei pa, thithei pa sunga cheng pa joh chun, ka lhagao Christa lhagao tonsot hinna hiche le, hiche Lhagao Theng khatna hi che a, chuchu ahile huhhingna chamkim, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen. Thum kop khat chenchilna a hou in theng, in theng chu ihiu, hichu chu in theng chu ihiu ahile chule chu huhhingna chamkim ti muna Trinity tahsan chaten chamkimna mun chu. Hiche lai hinkho ho hi dei vang phat vang vang chu hilou joh in, alungset tonsot hinna eipeh a. Chujouva chu ama tahsan jouse dinga, kithopi ding Lhagao Theng Pathen eipeh kit uva. Tuna, Christa jal ken kahinkho hin kasei, Pathen loupina, loupina Pathen chang hen lang. Kicha vang leidon eila hi ven lang. Mihing loupina chang le Pathen loupina sei le. Ipi jal ham chulai hi. Mijong mithang chun, ipi bola mijong mithang, ipi bol mitha, ipi bola. A ju le sa aneh a, jou le nal a, hinkho aman thei ham. Hichu chu ipi ham asemthah ding kiti chu. Hichu chu ipi nasemthah ham ti chu chu. Tonsot hinna, hi tonsot hinna pa kanei pa chu manbei a eikipeh a. Ahile hiche chu mijong miphalou khat, michonse khat chu. Hichu chu itima angah thei ding, angah thei lou. Ngah hi dan thu khat na, ngah kiti pa chu ahi ahile, ngah kiti pa, kibol pa hinkho chu ahile sot thei lou. Gul kilip bep bep. Gul chu akilip tam chan a agu atam cheh cheh ti hi, gul thusim he hon eisei, asei nauva chu ihet uva chu chu. Mihem khat in Lhagao Theng pang louva, Lhagao Theng pang louva. Chu kahinkho a kasei mi kasei lou. Lhagao Theng pang louva phat kahin bol a, dihna kitahna kahin bol a, chulai hinkho. Hichu chu, ipi kasei nam chu chu. Pathen thu kahin sei ding, Pakai toh, Pakai in eikou doh, Inova Pakai ni toh kakitodoh jou nunga kati. Hiche ipi ti da, man, tonsot hinna kaneipa hi kanganse a. Hiche huhhingna kipana thupha chu kaphangsei vanga. Malsomna kadonna pa, malsomna kadonna pa hi, nikhat na hi, hiche lai pa hi hung kang thei pa chu. Chunga kona, chunga kona, chunga go ju lou, twi kang banga chu, twi le go chu khat. Christa tonsot hinna eipeh na Lhagao Theng chu khat hi chu. Hallelujah. Chu chu khan thei lou lai. Hiche hi inam sung le ka inkote, eiu sunga dinga chu hiche lai dinmun chungchang pa chu. Lhagao gama, hiche kihilna lama kati hilou jo in. Hiche hi kahinkho a Pakai a kona, kamu le kahe le kaja le Pakai eipui Lhagao Theng jal a hiche lai kikah la pa hi, Lhagao thudol thu a vang chu. Hiche chihna le thepna a kisei hi hen nang hi vang le, hiche hi, kamin jong hi, kakijih thei hamham kihi ja. Thengtah a sei a dinga hin. Chujongle chihna jong neilou. Kihi a langkhat na kasei ding chu khat le khat akigop le. Thum kati lou cha jong hi hija. Ahinla Lhagao lam thudol thu ahi. Kithopi Lhagao Theng, Pa Pathen insolpi. Ahuhhing chate kithopi dinga Lhagao Theng in go chung go ahin jusahna pa. Pentecost Lhagao Theng jal a hi tuni a. Mitheng che masate hon jong, Christa doute hon jong, Christa dinga martyr na, ana martyr nau chu ipi jeh ham ti hilou. Mihem a dinga thil hithei lou, Pakai a dinga himo pa chu. Hiche chu hoilai a kon ham ti chu. Hiche hi Lhagao Theng Pathen a kona. Mi jong in ajonna pa chu, mi jong in ajonna pa chu, angah thei lou laitah pa chu, hiche cross semjam, hiche Lhagao Theng mei a hi, mei a hi halvam. Nitin hai khat lan khat halvam ji. Hiche hi, alui chengse amang gam tai veve na tha tina pa, khat ve tha, tha hilou jo in. Alui chengse mang gam atai ti hin Lhagao Theng Pathen in Christa a um lungput hi, lungput hi eiput, eiput nau pa hi. Hoilai a eiput ham chu Lhagao Theng Pathen jal a Christa a um lungput ihet uva. Ijeh a kasei ban chu Pa a um lungput chu Chapa a, Chapan ahetna. Ijeh a Pa a um a beh jing pa chun. Ana Chapa lunghetna thei chu koi ham ti chu. Pa le Chapa hung kondoh Lhagao Theng chu ya. Lhagao Theng, chom beh Lhagao Theng kiti pa chu. Hiche chu achom hilou jo in. Pathen thum lah khat. Pathen thum kati na hilouvin. Thum kop khat, theng thum khat. Kop khat, Pathen khat sunga chang kati na chu Pa le Chapa hung kondoh Lhagao Theng kati na chu. Hiche chu Trinity a Lhagao Theng kiti chu Pa Pathen chu thotho pa chu. Tuni a hiche huhhingna chamkim ti hinkho sunga chunga ichung uva chule atahsan te pengthah ni, pengthahna dinga kipe hilou jo. Mi pengthah tonsot hinna ape ho. Hiche chu ahilchena amen thei ho, tahsa chunga hi chenchilna hi anei ja. Hiche chu tui lah a, tuipan um a, tuipan ho tui kiti louvin, tuipan kiti lou, tuipan tui kiti lou, tui tia kisei pa chu chu Lhagao a hinkho, Lhagao mi iti nau pa chu. Amaho kei, aga Lhagao mi gam chu hilouvin, chengpa jal a chu, hiche hi, Lhagao, hiche hi Lhagao a nusul Christa chungjil nu uva kona ahin thah, eipeh u tonsot hinna, hinna inei kal, ti keu chu hilouva, Lhagao Theng in tahsa pa jong hi, lujang a kona kenglhin, gu le chang kisuhtona thin le cho, hiche jouse hi achenchil a. Chuchu Christa hinkho ahi, eihin thah kitna pa uva. Hia chu natahsa tah u na Pathen choi a nun. Nangho a hing nahi pouve ti chu man kipe a chohsa nahi tauve. Atina pa hiche hinkho ahi. Nitin hinkho semthah jing na mi thah chu ngam nahi, ngam nahi, Lhagao a dim jing, dim jing, dim ti pa hinkho hi. Hichu lhacha Paul te hon chu Ephesus a langa ana seina ho le, lekhathot langa ana seina ho chu. Nangho vannoi leiset lengpi tui in kham hi, chusangin lhagao dimset jauvin, atia. Lhagao dimset ti hi ipi ti dinmun ham? Christa a um lungput. Kipa cham thoat kitim themkhoto lainat hepina. Lhagao ga che laiya, chiku ga na chu aphung chu hi, aphung jo chu. Chu chu, lhagao, na lhagao, na hinnau, na tahsa, vengbit kei hen, loupi tah a Pakai ahung kah a dinga lhacha Paul in, Thessalonica thot khatna bung 5 chang 23 chungchang a, chu chu ipi asei, chu chu nikho, huhhingna chamkim. Chu chu Pa, Chapa, Lhagao Theng chenchilna houin theng, in theng. Lhagao hinna, tahsa hinna tiu le lungput ti pau chu, he tau te. Lhagao hinna, lhagao, tahsa, lhagao lungput tin sei ta jong le hinna ati pa chu. Lungput tahsa ati pa. Tahsa ati Lhagao Theng Pathen achenchilna chu chu hile. Christa hinkho, Chapa hinkho, chalam thu ati pa. Jesu Christa a kona ama hinkho a akhel lo chu ta chu ma. Iya thim vang. Christa Chapa chu chu chalam thu golo cha atina chu lai. Chu hi hinkho a um. Hia chu lai a, ipi bol a chu lai chu. Seikhoh ngai ham, iti ngai ham ti chu lai dinmun chu. Pengthah, lhagao tonsot hinna, achonset kingaidam, chu jong chu ahet ta, tonsot hinna anei jong chu het ta, chi a, kipah dan a, ama vang Lhagao Theng chang lou um a chu. Na chu. Chu Jesun Jerusalem dalha hih uvin ati chu. John tuiya baptize na chan diu ahin. Ni phabep kho Lhagao Theng ati chu na. Pa le Chapa hung kon Lhagao Theng a baptize kiti pa. Baptize ti pa chu chenchil ama jo chu. Achenchil ti. Hiche nia kona hi ngamna hinkho anei jou va. Jesu Christa seilepna pa, seilep ho jong. Christa a dinga. Simon Peter te ho jong chun, abungbu a, Rome khopa, ipi ti ding ham. Akikhetbehna ngam u chu, ngamna chu ta. Stephen sunga selai a chun, ati, Lhagao in adim in anti ta chu na chu. Hichu chu, Lhagao Theng a kona Jesu Pakai, a Pakai pa chu muchetna hita, a Pathen hi muchetna hita. Hiche laiya kona chu ngamna hi anei chu, hiche laiya. Atao le, ati le, atao le ngamna ati chu, Lhagao Theng a chu, Lhagao Theng a chu. Achan phat, Lhagao Theng achan phat uva hiche lai kikah lah a chu. Ngamna anei uva kipana thu phat. Tuni chan nei geiya hiche laiya, mitheng chu sang som sang ja ho, hiche ana um ho hi. Ana che ho jal a. Hiche ho lah a solchah te lah a, ho lah a jenga jong. Ipi ham, Thomas ati ham. Iti ham hiche lai dinmun chu. Hichu ta, tila Madras ati hi. Chu chu, ka hetchen ngang ngung jong ati. Hiche a thu hi kija hi. Madras India dinga, Bharat India dinga hunga. Madras ti ana kitua Chennai kiti lai a um a. Chu chu Thomas sulnung tuni chan geiya, tuni chan geiya, aumna pa chu ve na hile chun. Amaho chu, ka vetna ahile. Ka vetna ahile. Asulnung ho kiti chu. Mihem hita lou piu chu. Na chu. Mihem hita pouve kati chu. Iti dola kasei ham. Hiche asulnung ho. Tui hiche laiya, tui kikoudohna ahi ti athi kon a, dangchah ati va, thu aseina ho hin, khon a, steel khon jong akoi va chin, abulna ho chin, kha achin, tui agadonna ho chin. Chu ho chu, chu chu le thusim hilou. Kasei nom khat chu, khat tulai Pathen thu kiseina le, kana gel dan jong um pa hi. Ka Bible hi athusim tabanga chu itabang kana lah le. Chule, thusei tamtah jong ma, asei kit na chu Pathen. Chule, atamtah hin kei tabang loi ho hin, thusim tabang ana gel a ta chu. Jesu Christa chu, ipi ti ding ham, achungchang thu kisei, akikhetbeh ti hon thusim tabang ana kila a. Hilou joh in mun sucheh um a chu chu. Akivuina athokitna, athokitna lhan jong. Akimucheh dinmun chu hi hinkho um pa hi. Chuche le tuni a, mitmul su iti pau hi. Ana hi joh, thusim hilou joh in. Hijeh chu hi hinkho nei ho in avetna. Hiche Christa a, athusim thah, Pa Pathen in, AD 30 la ahin jih thahna, sopi hon, Lhagao Theng a, Jesu Pakai tia, a Pakai Jesu jal a Pa Pathen muchen thei le hechen thei ho in chi chu. Le lhagao mit ahung vah phat na, hiche ka thusim hiche ka la, kin vahchoi jing ding kahin laisah a, ti hinkho chu asei pau chu hung dih ta chu. Hilai ho hi, hiche kasei jeh a, mi koi tabang ham, itiham khat chu apaodoh jong chu kahi a. Akoi kagotna jong chu hilouvin. Mi got thei jong kahi a, lhagao a chapang. Jan lha mi te so pa ho le, dinmun chu hija. Ala chu, tua chu va hiche ka thusim, hiche ka la kin vahchoi ding kahin laisah, ti hinkho chu, ala chu, kei jong kaneo lai, kaneo lai kati chu, non Christian a kona kahung, min jih Christian a kahung la chu, ana kisa sa. Ala chu kana het masat na. Hichu ka thusim, Christa chu ka thusim. Pan avel a, ajihna pa chu kahet lou, katahsan lou chu, loupina Pathen chang ana. Chuche lai dinmun chungchang hi isei nom pen tuni la, tuni dan a isei doh nom pen u chu. Lhagao a penthahna, huhhing man bei thilpeh a kingamkha. Chu Lhagao Theng chang a kilakha i um u chun. Hitabang chun nikhat hung go lele i chun. Camp ijat na pang a, crusade ijat pang jongle, che chu go lele, hung go le i chu chunga kona kithopi iti ding ham na, Lhagao Theng chang lou. Chang lou ti taute. Chi hinkho ho chu. Hia hi tulanga hi, kati a hinkho ho hi. Ibol bol uva ahile ta, crusade bol jong hi, camp jong hi, aphachom poi ti langa hi, ti lang jong asei nom jong hi, kium kit hita chu na che. Chu totna tahna kasei a, ken ami chu kahet a. Sopi kasei a, nungah kum upa thim deu khat ni camp crusade tiu ham, lamkai ho na a chu crusade na apan na a chu. Hiti na sei. Ama chun huhhing le tonsot hinna anei. Achun kingaidam, asuh kichulnam thu chu asei uvin la. Athanop ma. Tonsot hinna anei thu chu aseipi, athanop behseh jeng. Chu ama chu kipah tho nai ti, ahinla, aman chu laitah asei chu. Tulai tah hin kithidoh jeng le, ahin ti ti. Ihethem uvem, tulai tah hin kithidoh jeng le, ahin ti chu. Chuchu le, hung kisot sot nin tin, hung kipeng lui kit nin ti, tina lam ahi dem, ipi dem khat chu. Ama jong chu kigingmo thim jong chu hung mai thei ding ahi a. Le hilang chu, sopinu chu, thusei chu, jumsona langa chu kati helou jo in. Pathen mi huhhingna mo ngansi, Lhagao Theng chang lou. Ne, hia chu, Lhagao Theng chang lou. Kipana, vantui nga tabanga hinkho mang ho ni ache sot thei lou. Iti ding ham, kipana hung chul ji pa chu. Kithopina, Lhagao Theng chang lou mun hinkho um. Hilai thudol thu hi. Kihetchetna iti ding ham, ipi ham, ki X-ray scanning ham khat na dinga, hiche lai dinga chu. Hiche thu chu isei u ahin, ami lang kigingmo ahipon, chulai dinmun hi. Sopi te so, mi jong lungthim ahi ti va. Lhagao a hinkho a, pilin na kalchoi da gam dinmun chi hinkho thudol thu hi. Sopi, kei sanga, Lhagao te so, upa ho le me le, ni pe vu e chun masa loi in, hiche thu hi kiche tah a eihil thei uva. Chule hiche thu hi alhacha, mangcha a Pakai in, hiche a jong chu, ahin, amen. Na umna mun le, a umna mun a chu, a amen le, a hallelujah theina pa chu. Hiche chu, ahi ka nom e, adih mo mo, ka pom e, tina chu, ka tompi e, tina chu. Hiche chu, Lhagao khat, tahsan khat, baptize khat mun a i um nau, Lhagao thu leu leu thudol thu a chu isei nau. Ithupi u chun, tonsot hinna nei le, Lhagao Theng chan kibah louna, isei doh nau, ho jouse athah in angailha le, kei le aseipa, ibonchau chunga athah in, damlai hinkho a chulai hi, idinmun u eisuhvah pi, inohphah nau, eisuhlhap pi diuvin, athah in, avel in, Pa Pathen vangphat thei boh peh tauhen. Kipa thu kasei ding. Ka kipah e ka Pa, phat chai thei a ka um thei na hi. Ka Pa, tuni dan tah jeng jong hin, tonsot hinna neipeh u, lungset jal a neipeh u ahin. Ka tahsan jal u hilouvin, ka tahsan da jeh u jong hilou joh in, lungset joh a, lungset jal a neipeh u, na lungsetna jal a. Mihem a kon hilou, thilmoh peh pa, ngansi a, huhhingna ngansi, na mi huhhingna ngansi a, Lhagao Theng khoikhahna chang lou, hinkho a, hiche kipana jong sot thei lou, chul ji a, dailha ji a, i kati ham o, i kati ham o ti a, asei chet thei peh ding jong um lou, ahil chet peh ding jong, adong ding jong um lou, ne adoh ding jong um lou mun a hinkho mang sopi kei tabang a um hinkho ho a um chu, na thu hi nangman, O Lhagao Theng, athah in nangman hilchenna, nang sei chet peh ding, damna, hiselna, kho thilbol theina in, a insung a mimal hinkho in nangin, athah in malsom a, damna thah, malsomna thah, vangbohna thah, vangboh dingin, changa hi, thokit ka Pakai Jesu Christa min kipa thu ka phong. Hallelujah. Amen.